Ньургуһун, уруйдуубун эйигин, үтүмэн элбэх үйэлэри уҥуордаан сир ийэбитин симээри биһиэхэ тыыннаах кэлбиккин. Ньургуһун, сөҕөбүн эйигин кыыдаан кыһыны тулуйан бар дьону үөрдээри сиртэн үүнэн тахсаргын. Ньургуһун, кэтиибин эйигин халдьаайыга дьиэм таһыгар сааспыт тиийэн кэлиитэ хаһан үүнэн тахсаргын. Ньургуһун, үөрэбин эйигиттэн, оҕолуу тыллыбыккын көрөн, санаам чэпчии түһэр, күүспэр күүс эбиллэр. Ньургуһун, таптыыбын эйигин, ырыаҕа ыллана туруй дуу, хоһооҥҥо хоһулла туруй дуу, үйэлэргэ үүнэ чэчирии тур, ньургуһунум барахсан. Татьяна Аммосова Хатыҥ чараҥ быыһынан ньургуһуннар тахсыбыттар, күнү көрсөн күөгэйэн сибэккилэр тахсыбыттар, сиккиэр тыалын наскыйан суугунаһан тахсыбыттар, күнү кытта батыһан наскылдьыһа чэлгийбиттэр. Мария Данилова Оҕо буолан улааппыт балыктаах эбэм сайылыгар ала харах хонноҕун сыырыттан быһаҕаска күөлэһэйбит сыырдарбар айылҕам маанылаах сибэккитэ ньургуһунум үүммүтэ кэрэтиэн. Бу тыйыс ирбэт тоҥҥо саас аайы тобулу үүммүтэ сайыны көрсө аламай күнү көрө үүммүтэ кэрэтиэн. Оҕо сааһым ньургуһуна өрүү үүнэ тур бар дьону кэрэхситэ. Михаил Андросов Саас буолан ньургуһун таҕыста, көрүөххэ кэрэтин, үчүгэйин. Сыһыыны симээбит ньургуһун бастакы ньургуһун сандаарда, ыраахтан саһаран көһүннэ, ньургуһун, ньургуһун барахсан. Анисия Аманатова Ньургуһун саас үүнэр, ньургуһун ырыаҕа ылланар, ньургуһун саха таптыыр сибэккитэ Мария Пестерева Тоҥ буору тобулан саас аайы эрдэлээн тахсар, сылаас халдьаайым киэргэлэ, чаҕылхай сибэкким ньургуһун, эн чахчы сулускун. Матрена Павлова Саас буолан сир харааран, маҥнайгы ньургуһун тахсан, Петя уолбут кимниин сүттэ, үөлгэ-дьүөлгэ, түүҥҥү бүккэ уолбут Бүөккэ кимниин бүктэ Николай Портнягин Алаас аайы харалдьыкка ньургуһуннар үүммүттэр, күн сырдыгын батыһан сандааран көстүбүттэр, ньургуһуннар кэрэлэрин, ньургуһуннар нарыннарын сайын кэлэрин санатан уруйдуу үүммүттэр. Ньургуһуннар, ньургуһуннар ырыа буолан ылламмыттар, хоһооҥҥо хоһуйуллубуттар, кэрэ да сибэккилэр, ньургуһуннар. Мария Данилова Сандал саас барахсан сандааран кэлиитэ, от-мас көҕөрөн чэлгийэ тылынна, көтөр-сүүрэр саҥата алааһы толордо. Күөх тыаны киэргэтэр тоҥ буору тобулар ньургуһун тахсыбыт сибэкки арааһа чэлгийбит. Кэрии тыаҕа, куулаҕа чуор куоластаах кэҕэ кыылым чоргуйара кэрэтиэн, истэргэ үчүгэйиин. Тыа сыһыы аайытын ынах ньирэй, сылгы кулун үөрэ дэлэйбит, атыыр оҕус айаатыыр, атыыр сылгы кистиир, бостуук сайдыыр саҥата алаас иһин толоруо, оҕо-дьахтар күлүүтэ, оҕонньоттор кэпсэтиилэрэ хойукка диэри иһиллиэ. Мария Андросова.